¿Qué tal amigos de YouTube, cómo están? El día de hoy les traigo un video, en el cual voy a mostrarles un método para poder reparar temporalmente un disco duro que hace ruidos de bips, o sonidos electrónicos. ¿Ahora yo qué hago con esta mierda? Para poder extraer los datos que sean necesarios, en este caso, necesitamos un desarmador Torx del número 6. Quitamos todos los tornillos y en mi caso el problema es que, el brazo del lector está atorado y solo sería destrabar y listo. Ya solo queda armarlo de nuevo y revisar si funciona y lo detecta la computadora. Datos a tener en cuenta: si en tu caso los sonidos en tu disco duro son de golpes o clics, lo más probable es que ya no se pueda reparar. Aún así no te queda más que probar suerte. Al abrir el disco duro, recupera todo lo que sea importante para ti, ya que corres con una probabilidad que vuelva a fallar y en ese caso sea sin solución. Al hacer la reparación, ya no podrás utilizarlo de manera normal, no te recomiendo seguir utilizándolo ya que como en el punto anterior, puede fallar de nuevo en cualquier momento. En mi caso sí funcionó y pude extraer todo lo que me era necesario, pero a la semana volvió a fallar y ya no lo pude reparar de nuevo. Así que, ¿qué opinas tú? ¿Has podido reparar tu disco duro? ¿Lo pudiste solucionar de alguna otra forma? Recuerda dejar tu comentario, tu like y tu suscripción. De esta manera me ayudas mucho. Nos vemos en el próximo video.